Is mise Lauren, agus bu toil leam a shealltainn dhuibh pìos beag mu dheidhinn cho cudromach 's a tha e a bhith a' feuchainn ri cumail ri gnàth-chùrsa, fhad 's a tha sinn a' fuireach a-staigh nar taighean agus a' dèiligeadh ris a' choronavirus. Tha mi an dòchas gun còrd e ribh. A' chiad dol a-mach, mholainn-sa feuchainn ri pàtran-cadail reusanta a chumail suas. Feuch gun a bhith a' cur air am putan snooze, tha fhios agam gu bheil e glè dhoirbh uaireannan. Tha an t-sòfa a' coimhead cho tarraingeach, nach eil? Feuch gun a bhith mar buntàta ge-tà, agus dèan deiseil airson an latha, bidh thu a' faireachdainn nas fheàrr. Ma tha thu ag obair aig an taigh, cruthaich àite tarraingeach dhut fhèin air a shon. Bidh seo gad chuideachadh le bhith a' dèanamh cinnteach gu bheil ùine tairbheach agad. Tha e cudromach a bhith a' cumail sòisealta agus a' dèanamh cinnteach nach eil thu a' cosg cus ùine leat fhèin. Tha iomadh seòrsa teicneòlas againn a-nis airson a' bruidhinn ris ar teaghlach agus ar caraidean. Cleachd iad! Mu dheireadh, feuch beagan ùine a thoirt dhut fhèin gach latha airson eacarsaich a dhèanamh. Cuimhnich, ma thèid thu a-mach airson eacarsaich, dèan cinnteach gu bheil thu a' leantainn an stiùiridh. Hey, tha sin ro fhaisg. Cumaibh air falbh bhuam, no gheibh sibh sgleog.